Helo, shmai. Diolch yn fawr i chi am y cyfle i feirniadu'r gystadleuaeth fideo. Tipyn o her yn diwedd gyda dros 20 o fideos yn dod mewn, ond mae'n gret i ddysgu am gwmynt o ardaloedd gwahanol sydd da ni ar draws Gymru. Felly, llongyfarchiadau chi gyd am y cynrychiadau a diolch yn fawr unwaith to. Llongyfarchiadau gresog i'r 1/20 wnaeth gystadlu yn y Gystadleuaeth fideo. Y thema oedd Cynefin, a'r unig reol oedd nad oedd i fod yn hirach na 3 munud o hyd. Diolch arbennig i'r beirniad Thomas Lewis am ei waith. Diolch hefyd i Gwyneth, sydd wedi bod yn dysgu nifer o'r aelodau trwy gyrsiau rhad ac am ddim gan addysg oedolion Cymru. A rwan llongyfarchiadau gresog i'r canlynol yn y Gystadleuaeth fideo. Yn gyntaf, Bethan Picton Davies, Cangen Ffynon Groes, Penfro. Yn ail, Rhiain Beb, Cangen Bro Ddyfi, Maldwyn Powys, ac yn drydydd, Jenny Jones Annets, Cangen Cwm Hymni, Rhanbarth y De Ddwyrain. Llongyfarchiadau mawr i'r dair ohonoch chi, a diolch i bawb am gystadlu. Diolch. Rhanbarth y wes ac ardal y grig ar adar man. Croeso i Cynefin, Merched y Wawr, Ffynon Groes. Wel, dyma gair oes haearn Castell Henllys. Wedi cael ei leoli yn Hirwedd Garw Sir Benfro. Wedi cael ei ail-adeiladu ac yn agos iawn i bentre Eglwys Wrw. Mae cloddio archeolegol y safle wedi galluogi awdurdod Parc Cenedlaethol Sir Benfro i atgynhyrchu bywyd realistig fel yr oedd dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Gyda'r pumed cenhedledd yn cynnal busnes yn ein Cynefin. Aelod o Merched y Wawr, Ffynon Groes, Awen Evans. Mae'n braf i gael croesawu pobl i ardal mor bendigedig a cael cynnal busnes yn fy Cynefin. Braint yw'r gyfredig busnes llety garw teuluol mewn Cynefin sydd yn denu ymwelwyr. Mae Eglwys Hyfryd Saint Brynach yma yn y Nyfer ers y 3ydd ganrif ar 10. Mae hanes yn dweud bod y lôn dywyll o goed Iwen yma ers y 6fed ganrif. A hon yw'r Iwen weidi enwog, a welwyd y sydd frowngoch dal yn llifo oddi ar y goeden. Mae bai ceibwr wedi osod mewn arfordir tawel gogledd Sir Benfro i Fôr Iwerddon. Mae'r bai yn le chwedlau, straeon a ffaith, roedd ac efallai'n dal i fod yn gildraeth i'r smygwyr go iawn. Rhan o asgwrn cefen pob Cynefin a cefen gwlad yw busnes da. A dyma chi busnes Brian Llywelyn a'i ferched. Dyma ni 2 mas o'r dair o ferched Brian Llywelyn a'i ferched. I ni wedi bod mad ar 1976. I ni'n rhan o'r gymuned a'n gofalu ar ôl yn Cynefin. Canolfan bob cymuned yn ei gynebiwn yw'r ysgol leol, a dyma chi ysgol Eglwys Wrw. Mae amaeth yn bwysig iawn yn ein Cynefin, ac adeg yma o'r flwyddyn byddwch chi a fi yn meddwl am ein cino Nadolig. Mae'r ffôn dwy ydw'n byw ma'r fferm Gystadleuaeth yn ffarmo gyda'r teulu, ond hefyd i ni'n cadw twrcys ar gyfer y Nadolig. Talgylch arall i aelodau Merched y Wawr Ffynon Groes yw ardal Brymerian. Dyma un o'r hoelion 8, Ceri Davies. Nod y ganolfan i darparu cyfleusterau er lles y gymdeithas trwy addysg, adloniant, hanes, iaith a thraddodiadau y gymuned. Bromlech pentre ifan rhwng Brymerian a'n Nyfer yw'r un neolithig fwyaf yng Nghymru a'r un sydd wedi cael ei cadw o'r Efallai ei gael ei ddefnyddio ar gyfer claddedigaethau grŵp. Mae'r cerrig presennol yn ffurfio'r drws, elwyr yn borth a phrif siambr y Beddrod. Ac y mwt yn Abergwaun, gwelwyd cyfoeth yn bro. Mi geisiaf eto gyda'r ten eich cael chi nôl Rhen Gymru Glen i'r henfro annwyl sy'n fy nghen a bwrlwm mai Bro Ddyfi.
Fach yn llef hen, fach yn llef los, mae glona'r hen Rufeiniad. Wyt fangre deg, fel tlysnu'r hos yng ngolwg da anwyliad.